Adaletli, namuslı, küreşçi, milletçi, mana ne qadar güzel sözler aytsam, bu sözler episi lâyıq bizim qahramanımızğa, bizim tarihlı insanğa, Ayşe aptege. Ayşe apteni men balalıqtan bilem, çünki babam çoq radio diñley edi. O vaqıt Amerikadan çıqqan sesler, biz bekley edik, Ayşe apte ne vaqıt çıqacaq ve aytacaq qırımtatarlar aqqında. Ayşe apte menim içün bir tarih. Qırımtatarlar degende, ebet, birinci sırağa kelgen eñ güzel qızlardan birisi. Ve mana fursattan faydalanıp, oña uzaq ömür, qaviy sağlıq, güzel, bahtlı yıllar da yaşamağa nasip etsin. Bütün menim adımdan ve bütün Krım ansamblimiz adından sizni hayırlaymız, Ayşe apte. Ve daima mana güzel sıfatında körmek ister edik. Bugün Ayşe apteniñ doğğan künü. Men Ayşe apte aqqında tek onıñ doğğan künü degil de, çoq, pek sıq hatırlayım. Çünki balalıqtan Ayşe apteniñ adınen östim. Elbette ki, o bir Kerç yarımadasınıñ qahraman bir sıması olaraq, ebet, bizim evimizde onıñ aqqında çoq aytıla edi. Balalıqtan eşite edim, nasıl etip Ayşe Seytmuratova radiodan onı ayttı, Ayşe, Ayşe Seytmuratova demeydiler, Ayşe dey ediler ve er kes añlay edi qaysı Ayşe ekenin. Maallede yüzlernen Ayşe olsa da, Ayşe bir dane edi halqımızda. Ayşe onı ayttı, Ayşe böyle haber cibergen, Ayşe böyle yapacaq eken, Ayşe Amerika prezidentinen körüşken degen laflarnıñ müitinde östim men. Ve aqılım bir çetine kelmey edi, bir zamanları Ayşe aptenen bek bir yaqın dost olacam, onnen sırdaşacam, üyünde de olacam, bir çoq körüşüvlerde olacağım aqılım çetine kelmey edi. Amma Ayşe apte aqqında Aytmazdan evel onıñ anası Naime apte aqqında men bek aytmağa ister edim. Ayşe apteniñ hatırlavlarından pek maña tesir etken ve meni böyle bir sarsıtqan ikâye oldı. Ayşe apteniñ anası Naime apte babası cenkte, ağaları cenkte ve o bir etek balanen sürgün etile Samarqandqa, demek Superfosfat, Superfosfatnıy qasabasına tüşkende. Balalarını açlıqtan qurtarmaq içün qadın bazarğa qatnay, bir-eki şeyler satmağa. Ve anda bazarda bir satıcı, özbek adamı, oña ayta, Men seniñ üstüñdeki anterni begendim, ana o anter içün men saña bir qopqa un beririm, dey. Naime apte bir saniye bile tüşünmeden üstündeki anterini bazarda, qadın, bir tasavur etiñiz, üstündeki anterini çıqarıp, Bere de ve iç kölmeginde balalarına şu unnı ketire. Ve o qadınnıñ cesürligi, elbette ki, nafile ketmedi ve böyle cesür qadınnıñ cesür de qızı doğa bilir edi. Ve men bunı ne içün aytam, Ayşe apte de, meselâ, halqı içün şu üstündeki anterini çıqar deseler, belkim bütün cemaat ögünde çıqarıp bermege azır edi. Anteri qayda tursın, o bütün ömürini bu areket içün ortağa qoydı. Ömürini, şahsiy qadınlıq bahtını, bir çoq imtiyazlarını Amerikada yaşap, o, qaytmayıp, anda qala bilir edi. Lâkin qaytıp keldi ve qaytıp kelgen soñ da mında endi yapqan bütün hızmetleriniñ sefasını sürip yaşamaq degil de, ve kimsesiz, balası-çağası olmağan qartlar içün bir yurt qura bildi. Ayşe apteni doğğan kününen hayırlap, oña uzun ömürler tileyim, qaviy savlıq tileyim ve pek ğururlanam ki, milletimizniñ böyle cesür, böyle fedaiy qadınları olğanından. Selâm aleyküm, sayğılı ve sevgili Ayşe tatamız! Tap bizler bala olğan vaqıtlerde büyüklerden siziñ adıñıznı endi eşite edik. Cesürligiñiz bizge nümüne edi. Soñ, azçıq büyügen soñ, temiz ava yutumı yerine çet il radiolarından siziñ sesiñizni bekley edik. Yayımlarıñızdan çoq haberler añlap, hulâsa çıqara edik. Ale bu kün yapqan faal iştiraklarıñıznen ğururlanamız. Ayşe tata, Men siziñ doğulğan künüñiznen hayırlayım. Sizge hayırlı yaşlar, qaviy savlıq. küç-quvet ve baht tileyim. Alla qısmet etsin, Vetanımızda bütün halqımıznen beraberlikte büyük köz aydınlar körmege. Çoq sağ oluñız! Alla sizge qaviy savluq, uzun, bahtlı ömür bağışlasın. Siz biz içün er bir işte nümünesiz. Siz bizim efsanemiz. Впервые имя Айше Апте Сейтмуратовой я услышал в 70-е годы, когда учился в студенческие годы в Ташкенте. Вот. Но прежде хотелось бы сказать, что вот была э, проблема возвращения на родину, в Крым, но не было информации. Это ни радио, ни телевидение, ни газеты. Тогда по «Голосу Америки» э, ее слышал выступление. И, знаете, это вот э, все равно, что как глоток свободы. Это э, надежда на возвращение в Крым, потому что в каждой семье этой надеждой жили. И наши ветераны тогда очень активно работали над этим вопросом. И вот Айше Ситмуратова нашу проблему на мировой уровень подняла. Среди нашего народа много достойных женщин. Но Айше Ситмуратова такое особое место занимает. Я все время с теплом, с большим уважением вспоминаю э, то ее вклад э, в дело возвращения народа в Крым. Айше Апте Ситмуратовой желаю долгих, счастливых лет жизни. Она до сей, по сей день ведет общественную работу. И, наверное, мы не должны забывать, и, что она является примером служения народу. Ayşe apte Seytmuratovanen studentlik devrinde KİPUda er er afta belli qırımtatar halqınıñ belli sımalarınen tanış ola edik ve o vaqıt Ayşe apte universitetimizge kelip studentlernen körüşüv keçirgen edi. Ve biz, ebet, filologiya fakultetiniñ studentleri o Ayşe apteni beklep, çünki, ebette, o körüşüvge kelmezden evel azırlana edik, oquy edik kimnen körüşecegimizni ve bile edik ki, milliy davanı tek sürgünlikte degil, sürgünlikten Sürgünlik devrinde belki pek yahşı karyerası ola, olur edi, çünki Ayşe apte Samarkand devlet universitetinde aspiranturağa kirgen edi. Belki kelecekte, ne qadar ağır olsa da, tarih saasında akademik tedqiqatlar keçirer edi, bekim yahşı bir akademik karyerası olur edi. Amma milliy dava printsipleri Ayşe apte içün daa yüksek olğanını o yaşayışınen kösterdi ve tasdıqladı. Ve, elbette, bizge böyle şahıslarnen körüşmek, subetleşmek pek meraqlı edi. Cesur bir qadın, tüşüniñiz, Amerika Qoşma Ştatlarınıñ prezidentinen, Reygannen körüşken ve milliy areketimizni, milliy davamıznı tanıştırğan. Şahsiy yaşayışında da milliy dava printsipleri bar. Özü aytqanı dayın, men aqaysız yaşarım, amma Vatansız, Qırımsız yaşap olamam. Ve Vatanına qayttı. Ve bugüngecek printsiplerine sadıq qalğan insan ve öz yaşayışınen milliy areketimizniñ mektebini temsil ete. Onıñ içün, Ayşe apte, sizge birinciden sağlıq tileyim. Yaşap, daa çoq subetler, daa çoq nasiatlar bermeñizni can-yürekten ister edim. Çünki bu subetleriñizni sağındıq ve körüşip, daa çoq laf etmege ve siziñ tecribeñiznen ğıdalanmağa Alla qısmet etsin. 1980-nci yılları Ayşe hanım Azatlıq cemiyette bütün özüniñ küçüni, imkâniyetlerini qırımtatarnıñ, qırımtatarlar halqınıñ aq-uquqlarını qorçalamağa taşladı. Bunı biz o zamanları gençler, biz endi işte ciddiy seviyede milliy areketke kirişken devirimiz edi. Biz er vaqıt Ayşe hanımnı qıdıra edik, radio efirlerde qıdıra edik, diñley edik, gecelernen diñley edik, öyle işte çeşit usullarnen. Ebet, o bizim, nasıl aytsam, Yürek bere edi bizge bile işte. İşte yürek öyle de bar edi bizde, amma biz bile edik, işte bar insan. Qaz bir onda azat cemiyette ayta beredi, biz içün, qorçalamaq içün. Er minbarnı, andaki minbarlarnı işlete edi qırımtatarlar probleması içün. Qırımğa qaytqan soñ, ebet, biz ondan endi tanıştıq. Çoq gençler tanıştıq. Amma o, belki başqaları bir tınçlar edi, tekaran raatlanayım dep, yo tekaran işte endi özüne yaşamaq içün dep, amma Ayşe hanım öyle insanlardan olmadı. O kene de soñki çare olğan qadar qırımtatarlarğa yardım bermege tırıştı. Endi endi bu belli bu haber, malümat, epimiz bilemiz bu Qartlar evi, diger tırışmaları onı. Onıñ içün böyle insanlardan ğururlanmağa mümkün, em de kerek. Ayşe hanım, hayırlı yaşlar! Hayırlı yaşlar olsun! Hayırlı yaşlarıñız olsun! Sayğılı ve sevimli Ayşe hanum, hayırlı yaşlar olsun!